Udurabe n'umuntu yakoze ibyiza mu muryango ahora avugwa ntiyibagirana. Haleluya. Arasiga ibyibutso haciye. Nawe siga ibyibutso umuntu w'Imana aho uciye. Haleluya. Iyi si ntuyicemo nk'umuntu atigeze ayibamo, ariko uyicemo usiga empreinte yawe izosigara ivuga. Haleluya. Turabona abagore, turabona abagabo muri Bibiliya bakoze ibintu n'uyu munsi turabavuga ukamenga twarabonye kandi tutigeze tubabona kubera amateka basize mu isi. Haleluya. Bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko tuganira reka tubanze dusenge. Mwami Imana, ntiturambirwa kuguha icubahiro n'ishimwe bikubereye kuko uri Imana yacu, kandi Mwami Imana nta n'ikindi waturemeye kugushima, waturemeye kuguhimbaza, waturemeye kugutazira. None tubyutse Mwami Imana gitondo cyiza nk'iki dushira izina ryawe hejuru kuko utugiriye neza, utuvyuye amahoro. Kandi Mwami Imana wewe ugwishiriza imvura yawe ababi n'abeza, ukakiriza izuba ryawe bose. Nico gituma umwana w'umuntu akwiye kugushima kuko no mugambo umufitiye si mubi, imigambo dufitiye si y'ivyaga ariko ni y'amahoro, niyo kutugirira neza. None ndasenze mu mitima ya bose hindukire Mwami Imana kurondera mu nyonga hawe, kuko nta wakurondeye, nta wagutabaje ngo ureke kumutabara, nta wakurondeye ngo mwihishe. Abana b'Imana twese Mwami Imana tuguhindukirire, tuve mu mwiza ariko tumurikirwe n'umuco wawe, kuko umurikiwe n'umuco wawe wese agendera habona kandi akagira amahoro, akagira n'ubuzima bwiza. None muvyeyi mwiza ndagushimiye kuvyumvise kandi kwemeye gukora ibikomeye kugira ngo abana b'Imana batabagwe. Icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo Imana yacu ntirenganya. Haleluya. Imana ntirenganya. Imana ihemba ikintu cyose kijanye n'igikorwa wakoze. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Baroma igice ca 2, turasoma kuva ku murongo wa 5 dushikane ku murongo wa 11. Haravuga ngo ariko kuko ufise umutima ukomantaye utihana, wirindiriza ishavu ry'inka zirizoza ku munsi w'ishavu, aho imanza zibereye z'Imana zizohishurirwa. Izokwishura umuntu wese ibikwiranye n'ivyo yakoze. Abarondera ubwiza n'icubahiro no kudapfa bahora bakora ibyiza bihanganye, izobishura ubugingo budashira. Ariko kubakebana ntibumvire ivy'ukuri, ariko bakumvira ukugabitanya, hazobishavu, uhambarirwa, amarushwa n'ibyago ku bugingo bw'umuntu wese akora ibibi, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Ariko ubwiza, icubahiro, amahoro bizoba ku muntu wese akora ibyiza, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki, kuko Imana itarobanura abantu ku cubahiro. Amen. Murumva? Nukuri Imana yacu ndayikundira, n'umucamanza w'ukuri. Haleluya. N'umucamanza w'ukuri, nta giturira ijya. Oya, kandi ntigira nkunzi, kandi ntiraba igihagararo c'umuntu. Oya, Imana yacu igirira neza umuntu uwariwe wese. Haleluya. Haleluya. Ntiraba ngo wize amashure, ntiraba ngo wavutse mu muryango mwiza, ntiraba ngo wari ufise ubutunzi bwinshi, ntiraba ngo wari umukene, ntiraba, ariko iraba umutima. Haleluya. Iraba umutima no kuyitinya no kuyubaha ufise. Haleluya. Rero ngaho ijambo ry'Imana riravuze kuri uyu murongo wa 5 ngo ariko ngo kuko ufise umutima ukomana utihana, ngo wirindirize ishavu ry'inka zirizoba ku munsi w'ishavu. Haleluya. Umva, hazobaho umunsi w'urubanza abantu b'Imana. Uyu munsi turigira ivyo dushaka, turakora uko tubonye, tukabona Imana icecetse. Haleluya. Tukabona Imana icecetse, tukanayikekeranya rimwe na rimwe. Hari n'abashaka kwibaza ko Imana itabaho, ariko nagira ndakubwire ngo Imana iriho. Haleluya. Haleluya. Kristo ariho. Kristo yarabayeho. Kristo azogaruka. Haleluya. Uyu munsi hari abantu bagushingira intabe bakakubwira ati face to face twaribonaniye. Haleluya.
bakibonanira amaso ku yandi, abo barabigushingira intahe. Hariho abantu benshi bagwaye ingwara zimwe zikomeye, bakakubwira ati twabonye Kristo ubwiwe aza kutwivurira. Haleluya. Ni benshi tuzotumira n'abantu baza kubashingira intahe z'abantu bakize kanseri n'abaganga bababwiye ko byarangiye. Haleluya. Imana iriho, Imana irakora, Imana irabona, Imana irumva, Imana nta kintu na kimwe itabona. Haleluya. Haleluya. Rero hariho umunsi w'urubanza. Uyu munsi ushobora kubona uvuga ngo urumva ugakora ibinezereza uyu mubiri wawe, ugakora ugasuzugura ibintu by'Imana ukabisuzugura, ariko hariho umunsi w'ishavu. Haleluya. Hariho umunsi w'ishavu, hariho umunsi w'urubanza uzaseruka imbere y'Imana ukicuza ukavuga ngo iyo menye. Haleluya. Ariko nagira ndakubwire muntu w'Imana, ntuzuvuge ngo iyo menye. Iki nico gihe cyawe, uwo ni wo mwanya wawe, umatakaya, uyu ni wo mwanya wo guhindukira. Haleluya. Hindukira, gira demiturube muri izo nzira wari urimo zipfuye, ugaruke mu nzira Imana ikugomba. Haleluya. Haleluya. ngo ku murongo kuko munsi w'ishavu aho imanza zibereye z'Imana zizohishurirwa. Hariho umunsi w'urubanza. Haleluya. Aho ibitabo bizokuburugwa birahari mu ijuru. Haleluya. ngo azokwishura umuntu wese ibikwiranye n'ibyo wakoze. Hariho abantu bazoseruka imbere y'Imana bamaramare. Hariho n'abandi bazoseruka imbere y'Imana bahembwe. Haleluya. Imana ivuge ngo ngwino mutoni wanje, ngwino uruhuke imiruho wagiriye muri inosi, ngwino wirugwe, ngwino uruhuke. Haleluya. N'abandi bazotabwa mu gobo gukwibagirana gwakumuriro. Ariko ndakwifuriza ngo ntuzogwe muri ayo mahonero, kandi ubutumwa bwiza baragumvise ijoro n'umurango. Ubutumwa bwiza je muranda nabibona ngaha ku marezo sosio. Hinguzana inkuru y'abantu bahukanye, hinguzana inkuru y'abantu bagwanye, hinguzana inkuru y'abasambanyi, uzobona ama views mu minota ingahe bigeze mu bihumbi 100. Ariko bakuzanira ubutumwa bwiza bw'ubwami, uzobona abantu 10, 50 byakomeye 100. Urumva? Ariko inkuru zihitinga inkuru zihitinga zikwiye kuba inkuru za Kristo. Haleluya. Haleluya. Kuko nizo zikiza ubugingo ngo ntibugwe mu mahonero. Amakuru y'abasambanye, amakuru y'abibye n'abicanye ayakumaririki, ariko inkuru z'ubwami zihembura ubugingo bwawe. Haleluya. Rero umuntu wese ngo Imana izomuhanira ibikwiranye n'ibyo yakoze, izoguhembera ibingana n'ibyo wakoze, kandi izoguhanira ibingana n'ibyo wakoze. Haleluya. ngo abarondera ubwiza n'icubahiro no kudapfa bahora bakora ibyiza bihanganye. Haleluya. Urashaka icubahiro? Urashaka icubahiro? Kora ibyiza. Haleluya. Niba ushaka icubahiro, kora ibyiza. Niba ushaka kudapfa, kora ibyiza. Haleluya. Abantu bakoze ibyiza mu isi bahora bavugwa, ntibapfa bahoraho. Haleluya. Uyu munsi Paulo ngibi bitabo byiwe, Paulo omenga uyu munsi twese turamubona ngaha kubera ibyiza yakoze mu isi. Haleluya. Rero nawe uyu munsi uzurabe n'umuntu yakoze ibyiza mu muryango, ahora avugwa ntiyibagirana. Haleluya. Arasiga ibyibutso haciye. Nawe siga ibyibutso umuntu w'Imana uciye. Haleluya. Iyi si ntuyicemo nk'umuntu atigeze ayibamo, ariko uyicemo usiga empreinte yawe izosigara ivuga. Haleluya. Turabona abagore, turabona abagabo muri Bibiliya bakoze ibintu n'uyu munsi turabavuga ukamenga twarabonye kandi tutigeze tubabona kubera amateka basize mu isi. Haleluya. Haleluya.
niba rero ushaka kudapfa kora ibyiza, ushaka icubahiro kora ibyiza. Haleluya. Ngo bahora bakora ibyiza bihanganye. Haleluya. Nukuri gukora ibyiza rimwe na rimwe biragoye, biravuna. Hari igihe bikuvuna, bigusaba sacrifice, ariko bikore. Haleluya. Kubw'icubahiro c'Uhoraho. Izobishura ubugingo budashira. Mwumvise, abakora ibyiza bazoraga ubugingo budashira. Haleluya. Haleluya. Bazoragwa iki? Bazoragwa ubugingo budashira. Ngo ariko kubakebana ntibumvire ivy'ukuri, ariko bakumvira ukugabitanya, hazoba ishavu. Mwumvise, abakora ibibi, abakora ibigabitanya, hazoba ishavu, kuko uzorogreta, uzokwicuza, uvuge ngo kubera iki ntakoze biki. Iyo ndabimenya, ngo intamenya y'umugabo, sinzi umugani bahora baca, ariko intamenya yama yicuza. Haleluya. Ariko ndakwifuriza muntu w'Imana kutazokwicuza. Haleluya. Haleluya. Guhambirirwa amarushwa n'ivyago ku bugingo bw'umuntu wese akora ibibi, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Urumva, umuntu wese yaremwe. Ni wumva Umuyuda Umugiriki, wumve ko ari umuntu wese yaremwe. Haleluya. Ubu umukristo w'umupagano wiki, menya ko umwe wese afise ingene azohanwa. Haleluya. Umwe wese azokwishura imbere y'Imana. Uwakoze neza azoragwa ubugingo, uwakoze nabi azoragwa iki? Ibibi, umuriro. Haleluya. Ngo ariko ubwiza, icubahiro n'amahoro, haleluya, bizoba ku muntu wese akora ibyiza. Mwumvise, amahoro. Ariko uraza umuntu akora ibyiza yamanezerewe, ntagenda kebaguzwa, ntagenda yikeka, ntagenda avuga mbega bariko bamvuga iki. Ariko uzura umuntu w'umupagani umuntu w'umunyabyaha yama yikeka abantu bose, niyatambuka avuga ngo bariko baramvuga, yama afise ugwikeko muri we. Ariko umuntu yuzuye amahoro, haleluya, umuntu yuzuye kugira neza, agenda tete hoti, haleluya, agenda tete hoti kuko ntaco yiyagiriza. Ariko uzura umunyabyaha yama yikeka, yama yikeka. Ukora ibyiza yamana amahoro, yamana icubahiro, aruba wageze baramuprotokora, kuko uruba agaciro mu maso y'Imana, uruba agaciro mu maso y'abantu. Mugabo umuntu ataca amazi, umunyabyaha baragusuzugura, urasuzugurika. Haleluya. Ariko iyo ukora ibyiza, iyo baravuga ati ujya ni kanaka, uramuzi agira gutya na gutya, yakoze ibi n'ibi n'ibi, bakaguhezagira. Wamana icubahiro aho ugeze hose, wamana amahoro. Haleluya. Ngo bizoba ku muntu wese akora ibyiza, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Haleluya. Urumva, uwo ari we wese umuntu yaremwe akora ibyiza, akora ibyiza, yamana amahoro, yamana umunezero, yamana icubahiro. Ngo kuko Imana itarobanura abantu ku cubahiro. Haleluya. Urumva, ibyiza ntibikora umutunzi, ntibikora ubushizwe hejuru. Uwo ari we wese, naho yo umwana muto. Haleluya. Naho yo umwana muto. Je muramona mu Rwanda niho mpora nkunda kubona utwana tutujene, ubona dukora ibintu, ukabona utwana tutuvuga butumwa, ukabona n'utwana duteye igomwe n'ukuri dukora ibintu binezereye abantu. Urumva, n'Imana mwijuru yanezererwa ibikorwa by'abana nkabo. Rero Imana nabira abashingira intaye. Haleluya. Ariko umuntu akora nabi uko angana kose, abo mutabukuze, ntashobora kunezera umutima w'Imana. Haleluya. Rero Imana ihezagira umuntu wese afise umutima wo gukora ibyiza. Haleluya. Wo gukora ivy'Imana ishima. Rero Imana yo mwijuru ikumpera inkomezi, ikumpera ubwenge, kumenya guhitamwo. Haleluya. Kukwitandukanya, ndigikunda ko ushobora kwitandukanya. Haleluya. Witandukanye n'ibibi. Ariko urazi nk'umuntu akora nk'ibintu, ukaja mu mbega nakarazi ko mumeze gutya, arabizi nyene. Cyangwa uzurabe n'umuntu akora ibyaha, ukamubwira ati wewe uri umunyabyaha, urazi ibintu ukora, ukabidoma ku rutoke, arashavura, ntashaka ko bivuga. None igihe ukora ibyaha babivuze, none ubabazwa n'iki? Hindukira niba udashaka ko babivuga, niba udashaka ko ivyo bintu bimenye biboneka bivemwo.
ariko uzurabe umuntu akora ibyiza bokubwira atari ko sha wewe uri umuntu akunda guhezagira abandi eske ibyo bintu byo kubabaza ahubwo uranezerwa ariko ingega akubwira atari ko wewe uri ingumye ntaki kuva mu ntoke uwo muntu arashavura gahwera cyangwa bakavuga ati ariko aturazi wewe umunwa wawe urazi ko ukunda guteranya bavuga ngo urumuteranya urashavura ngo bakuvuze ariko uvuze uti yo atariko ndakunda ukuntu uterana intege atura umuntu aterana intege uri umuntu ahezagira abantu ibyo byo kubabaza uranezerwa mugabo igihe badomye ikosa ukora urababara kubera iki umunyabyaha iminsi yose yiruka atawumwirukankishije rero Imana yo mu ijuru ibampezagirire mugira umwete mugira ishaka yo gukora neza ukora neza wese Imana iramuhezagira Mana data rugira byose uri mu ijuru ndagushimiye Mana kubw'ijambo ryawe ndagushimiye ko mwami hagiye kuba impinduka kuri benshi bazokumvira ijambo nuwahora kara nabagiye gufata ingengo ze guhindukira kugira ngo yubahishe izina ryawe kandi nawe niyashika ku munsi w'urubanza azahembe wikwiranye n'ibikorwa byiza yakoze Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe nkaba ndabisenze ndabyizeye ko vyumvise mu izina rya Kristo Yesu amen amen mwarahezagiwe mugira umunsi mwiza.